Este sábado y domingo 13 y 14 de septiembre, el Campeonato Regional Zona Sur de Motocross te invita a su 9ª fecha. En uno de los encuentros más esperados del año, la cita será en la pista Fernando Pérez Alamilla. Ven y disfruta con tu familia y amigos este evento con más de 140 pilotos en la lucha del título 2025. Informes al 986-100-3732. Valpersa, Refaccionaria Tizimín, Ecopower, Beder, Móvil Supermoto. Invitan.